Тааттаҕа Петр Толстяков аатын сүгэр Чөркөөхтөөҕү норуот театра быйыл төрүттэммитэ 35 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөйү көрсө быыстапка тэрийдилэр. Ол туһунан Парасковья Татаринова сырдатар. 1924 сыллаахха Чөркөөх буор булгунньах алааһыгар Алампа Манчаары драматын туруорбуттарын Былатыан Ойуунускай сөҕөн-махтайан көрбүтүн туһунан ахтыытыгар суруйан хаалларбыт. Онтон кэлин сахалартан бастакы идэтийбит режиссер Пантелеймон Васильев Чөркөөх оскуолатыгар учууталлыы сылдьан драм куруһуок тэрийэн оҕолору, улахан дьону түмэн араас испиктээкиллэри туруорбута биллэр. Онтон бу Чөркөөх театрын, театрын төрүттээбит Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, учуутал Петр Баһылаевич Толстяков бэйэтин учууталынан бу Пантелеймон Баһылаева ааттыыр. Кини этэр, мин хэттис класстарга үөрэнэ сырыттахпына кини учууталлыы кэлбитэ диир. Олортон кини хайдах курдук улахан дьоҥҥо босунуопкалар туруоран кэтээн көрөн, онтон оҕо дьону эмиэ сыһаран биһигини оонньотор этэ. Онон мин бу остановкаҕа ити кэмнэргэ сыстыбытым диэн этэр. 1989 сыллаахха Народнай театр аатыналарга Михаил Доҕордуров Аймалҕан испиктээҕин туруораллар. Ол кэмҥэ культпросвет выпускницата, оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр үһүс кылаастан саҕалаан Петр Толстяков драм куруһуогар дьарыктаммыт Розалия Филатова дойдутугар төннөн кэлэр. Мария Трофимовна уонна Петр Васильевич Толстяков дьиэбэр кэлбиттэрэ. Дьэ, хотуой, дьэ норуотунай аатылланар эбит, онон дьэ режиссерунан киирэҕин диэн. Бары олох сиппит, хоппут артыыстар. Оттон иһин көннөрөмүн буолла режиссер. Бэйэлэрэ олох уобараһы арыйаллар этэ. Оччоттон баччаҕа диэри Петр Толстяков аатын сүгэр Чөркөөх народнай театра баһаам элбэх испиктээкиллэри туруоран кэллэҕэ. Театр бэриниилээх артыыстарыттан биирдэстэрэ Дьөгүөр Баҕарыытап театр инникилээҕэр бигэ эрэллээх. Кыра да ыллаха кадик тааны эме тагалыһат тыаны талааннара өйдөөх тоҕор. Билити таас театр бу тутулундааны өссө оҕолор кэлиэхтэрэ, өссө үөрэниэхтэрэ, өссө хайдыга театр бут. Артыыстар аны кэлэр ый саҕатыгар үбүлүөйдэрин бэлиэтиир дьоро күннэригэр бэлэмнэнэллэр. Көрөөччү ытыһын тыаһа доҕуһуоллаах сыанаҕа долгуйа тахсалларын кэтэһэллэр. Парасковья Татаринова, Таатта.